Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Lubb ko say inki nagassini tunnah đagu ko and fili đaguh muluk timmuru daffeena baaluh abbah gubak kinni tikkimi tu daffeenak tulli tinni kaadu maca Intisaar kinni kaadu siini addafkak raacilimi akattuh đagu tunnah cimbul geytinta yan đagu kinni kaadu siini dheesinum. Đagu tunnah andiyat geytintam muluk timmuru asak baaluh abba cukuumat abba Ismaacil Cumar Gelleh gubak attabanke bacar haytu daffeena kinni agaradenimi lexitatak tammululi kinni kaadu ina iddi boshdenim. Ruwanda rasul tunnah saarisoh agiidata Paribas dicisdah yan Faransawi banki gabaluh siin kinni kaadu ina iddi yaabanam. Tamah abbu ko suktenim đagu ko masxasak suteh đagu addafakut kinni elle ittabennum. Muluk timmuru asak tunnah baaluh abbaye cukuumat abba Ismaacil Cumar Gelleh gubak attabanke bacar haytu daffeena kinni yellenimi. Tabanke bacar haytu daffeena addala tunnah lexitatak tammululit boshten Intisaari. Tasak tunnah tu mululiki and filihtan mululi iddi boshteniki macatna yabsudda. Ley kaamil wu inki lexaama iddi bosteni inki and filihtan kinni anu badciki admiseyoyo naharsi malaha tugactiki leni yanin daffeena baaluh abba Ismaacil Cumar Gelle fooxat kaggaxih tuh kahnaari gennaha miciwik 3 ayru kinni tama daffeenam cukuumat saka abobtisi talih abtam naharsi malayi iddi bosteni tugactik rakibo disne kul sabah sisaanamat yaabeni arxihi rakibo disne proje gabalkak tabsin sharikatitteto taama elle faddimtannala tagduwenke waytam kinni kataatelonum. Rakibo disneh taama elle tabsin mari tokkeli meddat lihtan taama abbeweniki tu kontrakeniki bukkusaanamat yamatenimit amaatelonu tuh kaaduna kenik abbelonu elle arxisaanah yanin gurtet kaaduna kenik edde bostelonu. Tamahak hadaf inkih gabuti tirfike nirrayti waadul kul sabah sisaanam kinni nanu kahnaari gennah ni baaluh addala tirfike yi tunnah kaaduna taamumi bisoh ittaha mango taamumi tuh gerak baaluh daddal kinni edde faraanam cukuumat namni haytu malah kinni gaxeyomu doolat asanata edde taamtehtan maaliya cusba gurral haynihi tuhu doolata tasanat edde taamtehtan maaliya kinni tuhu 636 milyaarke 656 milyon kinni toofem. Naharak abeni sugen xisaabata tokkel 8 milyaarke 682 milyon kinni edde ossimtem. Rasuk towcehtan maaliya 106 milyaarke 400 kinni toofemi afak cultahtan maaliya 21 milyaarak 500 toofehi tuhu axwake gaxsi maaliya kinni benih kinni tama maaliya doolat inkih rasida dalah faddimtaamat culsenin kinni warsaanam. Tokkel kaaduna bidjih afaka taamitah yammarak numukten kinni tamakil massah tilfonu tulik luk yaabennumu tokkeli asakih muluk timmarulu addala abeni yanin daffeenay amu geraka bidjet edde bosteni kaaduna asanata cusubihi edde osiseni yanin 8 milyaar kinni Kaamil Xasan Muusawu bidje biro mas'uulu elle tanihtanikkeli bidjek Kaamil Xasan Muusawu fiiruku, assalaamu alaykum kukina. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yeey asakuna yelleni yanin muluk timmarut ellehtan daffeena addala bidjet naharak elle calaamisenihi sukten gurrak ossimtehiki tamahak macanik itta? Yeey gaddege Intisaari asanati bidje macnatuhu maaliya raxatteni wu dum alliblenaka gorsi macna fay haytemi yaabeki naxarsitu macnatu tirfi xadulu tirfi xabdanala doolat maali faye macnatu macaku kartu mango migdikemaya doolale terminal contrari kaadu arxuhu xatata barwabti garaka tuhu fay hayten macnatu cusba bahin. Ge nam haytuh issruh tugahtiki qusba bijje 8 milyarak ammo ossimtehiki mahat qulsettunu tama maalu? Tama maalu tugahtiki elle iblen innala macnaa secteur sensible yaana, macnaatu naxarak taakumeni caddabnala tanimi santé, éducation na, kadu macnaatu amaanti taxartuko woh caagidata qulselono yaana. Sidi caaka kaduna essrehninemu doolat bijje qusubuku tonna abdilsimelenkot maa celta, osseniheni maalu kaduna osselonunkot maa celta? Wallahi tu macnaatu aw elle celinnaka aysa mabaddaale ma takka macnaatu nanu sidi ca bijjelino macnaa maaliya sidi ca caxartiti ara cayla mobulti ay nam haytu amak aw edde ukka huya baqsu gennaha mabaddaale caddoyna tekken taniki mabad qusba ma nacam akkaluk sugana taniki qusba ma annak tamaten taniki to caagida qulsaana. Aw qusba ma tani tanik kadu macnaatu qusba bijje 2018 wa insha Allah 2018 qulseweniki macnaa aysa mabaddaale tani marata. Gaddege Kaamil Casan Musawu ta daqaluku essri kol hayyi hayni ha daqaluk nih gecissi haytini. Gaddege Intisar. Raaqeh yan daagu kinnele tabenen toh kaduna ureh deggeetin namay maluktitele tan daffeenala ceenih yani maluli arciseni kinni sidi cayto mala kinni elle tableyumu tokkeli taama baritto aydaka kanna arcisaana. Tas casse tiya kinni edde boostem arci taama mala taama sinnih yan qundaaneta doolat madabitte ke sharikatitte inkih taama baritto qulsaana. Tas casse ta mala kinni arcat ceeni kah naarigenna ni baacoh addal qundaaneti mangum kinni chômage daggimeni toh taama elle dagoh tana racala qundaaneta taama sinna keenik amukkalonuhu keenih abeenih yanin fikratay tokkel kaduna qundaaneti keenih coonwanah yanin taamat dubuk ma istifiidaanay kaduna maaluk tubbara kinni keenah aarigelonumu tohu mushaaharay 120 kuney kinni keenih elle aarigelonu. Tokkeli barkaka 1520 koona sanatat yanih yan qundaaneta kinni tooxatu kah aarigelem cukuumat. Tokkeli kaduna tama qundaanetay taama sinnih iyyaha tugahtiki baacoh addala taama kaduna geessisaana ken geessisaana taamak faddimmi ittahtanim elle takkuh kaduna toh inkih dadalat lo'u ittahtan caagid kinni. Gaddege Intisar ye tokkel kaal cokko suggu ittena numma asaaku taban ke baxaratu daffeena ni baacoh abba cukuumat abba Ismaacil Cumar Gelle gubbaaka daffeeni bidjet yabte infrastructure toh kal madxo gabbaace kaadu elle sugahenu iya numi Axmed Sheek mugaacse martekek toh kal maxat nikak yabta? Ye Kaamil wutu fere cayto mala kinni elle tabeyum. Fere cayto mala tugahtiki agataka convention collective ke tukak yaana mushaahara caagidak tolletaninna cubbusah tammaro arcalhaana tokkel taama elle gerisaninnaha elle faddimtah taninnal kaduna elle tas casseh taninnal abelonu edde taamitelonuhu tama maro sharikatitte tonnaha taamitah yammarake doolat racal taamitah yan marihi convention collective kak yaana doolat taama caddol aracala cayteh tan cakkilonunke waytama kinni keenika taatelonumu toh kaduna cakkisitaanah yanin kullinumulo raddan faddimta arcoku arcal ceelonu tan maro kinni toh kaduna doocuh diina tooxak elle geessisaana tokkel kaduna elle angecilelonu. Kuni cayto malah tugahtiki edde boostenimi caafiyat caagida kulsa elle bahsisaanaha yanininna kinni tokkeli kulsa tonna bahsisonu maro disaana keyi taama elle gerisaana faddimtah tan megditte keenih yas castenim kinni tokkel edde boostenimo. Caafiyatah tugahtiki daktaray qusba daktar caana tokkel 221 tana ka caadid kaduna keenih caana daktar addal kaduna faddimtah tan mansafitte keenih caana tokkeli assurance maladie universelle kak iyyaanah yanin kurutu kullinumu cakkisitah iyya geeni gamadala to daktarala daalimaanan keenih abelonu tokkel kaduna spécialiste iyyaanahay faddimtah tan dakaatira elle geetimele tokkel kaduna daayli bilaashihi akkeley kaduna tohutu kaadunah tuttik kaaduna gaxsah beenih yanni maalukak beenni Islamic dadalak banki kinnih tukkil kaaduna xatu kaadu abtenni Afrikanak dadal riigi kaadu xatu abtehni xukuumat edde anuk tu daktar arax dagan key inkih gaba edde yesse gelleeni tuhuk amu inkih wakteli tama daktarih abbatak waytam Seneses kinni lecahaytum marah tugaxtiki kaaduna caafiyat wazaarattah araxala mas'uuliyat leyah mara kinni araxal heeni tuh arxi Mahad Ibrahim Xasanay meti banni kasluyta kinni ka abeenimi lakal kaaduna Nicma Musa Cali loyniseenah kinni ket abeenim inake bari caafiyatahay Barre Moxamed Barre enfermeerat taama xilli haytam kinni kaaduna abbah kak abeenimi Sucad Daa'uud Cubsiye soonimah yan agaaba key ullah yan agaabah loynisa kinni tet abeenim. Tu horo suk tunna asaakuyna baaluh abba xukuumat abba Ismaacil Cumar Gelleh gubak yelleenih yanine daffeenay mulukti muru mecway tunna talaatah masosu haytaka sukte. Akattuh tunna infrastructure rakibu disne xaagid wagga haytah tenemil beeri barkaad tunna tannah dhaagu kaadata. Dicineh nannuk kinni kaadu masah telefonot sinih dhaagoysenumuy akattuh cishah adanih udduru kinni kaaduna tuufimi cishah adan kinni kaadu ay masah sinih tatrusenum. Tamah cishah adanih udduruy, cishah adan kinni masah sinih tabisak sugnimi dhaaguk racteh tannemil andabbennu dhaaguk tunnah ractemil andabbi ineki. Tuppiyal tunnah Jibuutih agattinale maray suggu iyyeh tugaxa ittek naharsi edda Jibuutih xukuumat tunnah kimal xarra kinni kaaduna iyyecen. Tamah kenelle tableenim Jibuutitta yara boodhaayya ittat sagaal yakkeh yan marayya, sagaal yakkeh yan marakya illaxbuh tunnah kaaduna galaluh yan badha leh tan saynum kinni kaaduna edde geetin tamay tamah airport limetenikil cadli wazaarattah malak Muumin Axmedi adda xaagidah malak Xasan Cumar Maxamed Burhaanay Muna Cusmaan Adanaytin cukku wazaarattah malakah tani kinni kaadu keenih garaytim. Tama marah tugaxa itteki kudu waadul tunnah kaadu Itoppiya dhaylu fanat akkuste tan umaanik gedhak kaadu aldatta kinni intibdhemeenih sugeenimi tokkel kaaduna Ciisha Ciisa tugaxa ittek kaadu tokkele biyakitteh kinni kaaduna racteh suktemi asaaku tugaxa itteki tayar budha kaadu culemet asaakuyna sinik haweni waynamaha Diri Dawala geetimiya Jibuuti konsul arax kinni kaadu tet eleeliseenih sugeenimi asaaku tunnah tayar budha litimeteh tarrikili Jibuuti xukuumat keenih abteh tana waduke tunnah kaadu tacabi kadham kinni kaaduna tamakkele tama saynumu tusukote tesse keddemi tokkele gaddi gaxsa kinni kaadu Jibuuti xukuumatay baaluh abbay xukuumat abba fuuxatka keenih yan xukuumatah abtim. Saciid Xasan Gelleh kaadu tugaxa itteki iselegambi kaadu tunnah baalu wagittuh kaadu tunnah Itoppiya fan haashteh kinni kaaduna edde abimiye tokkel rabbuh ligedheh yan araxala nummah yekkeh yan cebi fanat kadham xundhuke meeshikin geetem kinni kaadu edde abimiye yallah shukri gaxisakay tuhuk gamadal kaaduna tannah tan ken doolatay tannah yan tacbike deeru keenih tikki itte kinni kaadu usuku illaxbuh gaddi gaxsakah abem. Wakfike Islaama wazaarattah malak Muumin Xasan Barreh kaadu tugaxa itteki Qaahirakah gedheh yan gufinet edde kinni kaadu geetimamay tamakkelkah tablinna abuk racti aruuxa kinni kaadu usuk tamakkel gufini eddabemi addal mangu aruuxay wagittuh mece kinni kaaduna tamakkelkah tablinna tanimi tama arax kaadu elle gedheh yan araxala illaxbuh Place Taxriir madab kaadu gufehiye kah tugaxa itteki Jibuutike tunnah kaadu Qaahira fanata tanahin kaadu tunnah elle gablusaana Jibuuti elle kaadu tunnah dhisoonwanah yan musée adhexi abuk racti madabay duma sugeh yan ciya baabur madabih addal dhisoonwanaka tubbixake tuhin kaaduna bisoh elle dadalsaanah yan gudut wagga haytah tanimit dhukku kinni kaadu tama araxal iyyem. Tubbarittu wazaaratta tunnah kaadu taway yaysiddigeenimi profeseratay professeur adjoint yakkuwah yan marah tugaxa itteki fanat anaakar kinni kaadu tu marah fukkunulunum tiyabaanamay tama anaakarah tugaxa itteki aydde geetinnah nan sebtembaral saka soddomuy ligidak nammal fiike tabanke malxiiniy anaakarah tugaxa itteki lycée d'État Jibuutil taadhigeenih tani lycée ke CFEEF dicistah yan madab kinni kaaduna elle akkelem. Rasi dhaaguk raaci yan dhaagulo tabennu Tuh agat candi waqtah yan dhaaguy agat candiki tunnah chef d'état-major hinibuya Général Zakariya Sheikh Ibrahim tugaaca etteki holhol madaba kinniku gufne dabbimi tokki tunnah cubak sugen gufne le gedih yan racala caskaray tunnah kaadu aydakakan kahbana kinni kaadu gufimi yaaseh yan dhaagu Xamad Sacadakti tallu kataatinu. Agat candi habbah yan Général Zakariya Sheikh Ibrahim Cali irgaf fuucat anuk arxi Général Cali Xasan Kaamil yi Général Taahir Maxamed Cali tunnah candi kifayat sucultilluku kinal carangi takka holhol makaf taffan haysiten. Holholuy agat candik tubbaritto labal madabay Alxaaji Xasan Guuleed dhi'sitat gufne kinni abeenimi. Tama gufnek hadafa boolta kabbaha candey iddigaciku eddabak sugeeni keenit abaanah yanin baritto elle taninah wagitto kinni haysiteenimi. Tama cusba candey warre sanata caskariinot sinno yuktubeh iya caskariinot goxoonu kak yagziciinin faddinta marxalitte anuku elle faddintanal ken barsaanam tokkeffan haysitehtan irga sinnintih yublenna. Tokkel Général Zakariya Sheikh Ibrahim tolle taninna yublek gamadala holhol makaftal tubbaritto edda abaanah yanin boolta kabbaha cusba candellih walal kinni yellimi tasaaku takkel kah geetimnama. Niyat litoonuh tanin hadafay edde tanin xaalatay dudda kak litoonum inki sinillih nabuluh kinniye. Nanu ninni masuuliyata ninnih masuuliyat kennuku mangom siinik camballa. Taysa siinit abak sugen iddigacikuk elle xabot makitteni taway sin lekabuku booralluk obtaanu waytanam siinik camballe kinniyimi. Cande habbobti kinnuku ninni lecarakka duddale candeye sinni rasike sinni namsi inkih yanfice takkeenin faddimtam siinik camballayye. Tuhuko gamadal Général Zakariya Sheikh Ibrahim tugaaca ettek Cali Cuneh madaffan kinni haactimi tokkel kaadu abeh yan yaabke gufne eneh kabaylonu tokkel candek wisaaranah dhiici sabri kaadu faddimam kinni illax buu sukkene di farrime. Tama macarle irgay fuucat Général Zakariya Sheikh Ibrahim kak anuku holhol caskarih goso gufenik gamadalla Cali Coon dhi'sita makaf taffan kinni haysiteenim. Damaqjoon kuturcatahtan Cali Coon gosolu cusubuk tubbaritto abtahtan cusba candiki sijiixa boolke laxtanke konoy takke candey bataillon d'intervention muggaaciseeni iddigaciku kinni gedsaanam. Agat candey akkoonuh bixat kaktan cunda hura Général Zakariye holhol cande fuucalla kah yabbe iyyennaha Cali Coonul geetimtahtan candey tubbaritto elle taninna yublek gamadalla yaabe abeh yanna yaabala tama sissik xatu abtu waytahtan candey komondon dhi'sita keenit abeenih yanin iddigaciku leh yan muddot kinni dhukkayyemi. Agatal tanihtan candiki kak yaktaxeegen candik kinnino nummah macarle taamay abini mici gurral kak yekke araxat siinih heeni cuhuk gedhaaka resi mangom siinik cambaala baadhooke baadhom mara eddeyay fuufeh yanna xeleema takkeenin faddimta kinni iyyem. Akki caraka siinik camballahnan taama duddaluk gedhisaanan faddimta caskariinotu kah gaxteenimik hadaf aadhiguku yagdimeh yalliile mara takkeenin faddimtayye. Tuhukkal yanih yan dhaagut yabba inneki asaaku kinnuku boolis aaciseen Cabdillaahi Faaraxa tugaaca etteki dheflih dumaluk sugenih yanin passport a eddenenihnan sanatak 2016 gedhebeelem kinni edde abemi tuhuk gedhaak Jibuutih ayyunta esserama cusba passeport biométrique yaciggilenim kinne. Tasaaku takkel edde yaabennum cusba pasporuy passeport biométrique edhiggahaana kinni kah naadhigennah 2016 sanatak elle xabot makitnuhu inki sidiixal saneh raace resummattah cusba paspor inki yalleenin faddimta arxuku mango waqti kinni siinih nexemi. Cuhuk gedhaak dumi pasporu siinik nabidduluhu ta sidiixal salitoonum sinay siddigeyye. Ta cusba sanatay 2016 baxaaraha kullunum cusba pasporuy biométrique edhiggahaana yalleen faddimtah bixat kinni nannomuy. Tuhummay nel tamaateeni faddimtahtan dosse luka ammay ta sidiixal sata sinni cusba pasporu ta yaaceenin faddimtam sinay siddigeyye. Inif damm dabal asaak tunna inayta magaalah Saqalay tunna duureenih yeenin sideeḥa furdah soqolti tuhukkal ḥaafat soqolti eddi anuk daffeenak inni yelleenimi. Tokkel yelleenih yeen daffeenal maggo iglaal tunna deqeeni sayyoy tunna rasukkaadu ina dadalat yangul duudah yammar kinnukuy tama araḥal dhifil eddi abeenim siidaddalkal saduh abaanah yeen giḥilu ḥaagida waggahaytahtanimi ḥaafutalkaad tunna elle gedhsaanan faddintahtan gurrutey aki aqadakkaadu ḥaafutah addala ḥaafutah fuuḥat yeenih yammari garayah yeen gidbaabinittek inni kaadu ina tokkeli yemeteh yammari fuuḥal eddi abeenimi tuhuk ḥal elle gaana hinna kaadu ina ummat fuuḥat yeenih yammari ummatah tunna kaadu tulle dhuqu duudah yan gurrutti waggahaytahtanimit kinni yaabeenim. Dexerra kaakay waqtah yan dhaagul tabinnu, dexerra kaakay fankinni kaadu inifdey, hinna kaadu bidjey, ittiiniq ko wazaarat duurteh tan mariy tokkel Sebtembar 19 ilaa 21 fana geysis kinni kaadu gedhisak sugeenimi tuh sideeḥal sah gamadala uruk tunna kaadu ina afattek iskul ḥaagida tunna kah biḥsan inah 30,000 kinni budhahamul yeḥeenimi tokkel ittat 300 ke baḥra 13 takkeh tan budhaadhi kinni kah yeḥeenim. Tamakkel adḥi dexeliki yubuki makaftay diggaluk dabdabyay Gaalafi, Ḥalli 1, Ḥalli 2, Ḥalli 3 ḥaafatay Gorobusuy, Qagnay, Gallamoy, Sheekaytu 1 ke Sheekaytu 2, illaḥbuh tunna Bondara ḥaafati mara kinni tamakkel uktubeeni tamma kah yeḥeenim. Tamakkel ur iskul fan kahrubaanah ur iskul fidham keenih abeeniki hinna ma kaadu ina bulastah yammari tudde dhagu kinni. Tamakkel kaadu Maxamed Xasan ay sideesekka tunna fan gedhseenah yeenin kinni kaadu dhaagusnimi uskuyyah yeenin kaadu aha gubalti tallu kataatinu. In gaqaah Xasan Axmed Maxamed, coordinateur daxili hayyoh, affaires sociales faktamtah, ittiiniq ko wazaaratah daxili tamtah. Asaaku awa ayyan gide kah nannu elle geytinnan Sheekaytu kinni. Ayyan gide eddeninnan arhoyu, annih maatiyay laqcum muḥoyu, bulaystah yammarah yeḥeenih yeenin laqcuy. Kalah kaattanimi agbiya faka, annih inifdiha fakaaninah geytinta kaadu arhotanihi. Ayyan gide tiiraaninah yeenin sun kaaduy, annih agabuk dhalayah ḥaagida waqtaanah urri iskuli ḥaagida caafat ḥaddamnay. Inkih waqtaanah laqcu kah ḥuwwah namari ḥaagida inkih ninah parallèle waqtaanah. Tattabak ninah taamtanamay, tamanamay kinkih sittanah taamtnah. Boodhak kinni elle geytinnamay. Tamakkeli ama shicbi wallaha umannaha bulaystak sugeh mara kinnimi. Asaaku alxamdulillah inkih gadda kinni gaḥsanah yeeninimi. Wo maraka bulaystah yammarayi 300 ke baḥra 13 yakke kinni linuhnimi. Toohimiki asaaku elle geytinnah too gide ki mara elle geytimama 26 localité kinni. Kinnimi annih yoobeki dexel périphérie 900 localité te kinni inkih yoobeki localité beenimi. Dubuk wo loobeki échantillon beenimi wo gide 26 elle geytim inkih yoobeki ki périphérie dexeli. Di amihimi kaddannihimi cee ni marakoyu yi marah le shicbih ladda gedhay ummatah le mududusay ḥerritay kira doorubay kinni kaddan gadda kah gaḥsnama. Illaḥbuh rasi dhaaguku Rabbi maysa dhaga kinni tanimi, Rabbi inki Rabbi Maxamed Xasan Dilleyta kinni rabtimi. Maxamed Xasan Dilleyta sanat 1919 kaaka kinni ellu yoobukemi. Addunyal inki gubnay 4 takkeh tan dhaylu kinni kaak raqtim. Tama ganna guyoh tugaḥa ittekki Xasan Dilleytay duwaanak tunna contrôle Saqalah inspecteur henub iyah badhak kinni suktim. Kah tugaḥtik appesku abba kinni kaadu egle kinni kah sugemi, kah usuku aksidaanay gumcati barpeka 23 likke kinni kaadu ina umannal raaci suge sideeḥa roh gide kadhadhaq tarala kooma kinni edde sugemi kimal ḥarra kinni rabim. Tama ganna guyoh Rabbi gamadala Cumar Xasan Cabdillahi sideese Saqalah yani tuhukkal Baraggoyta ḥerma Baraggoyta katase kaak yani kaak raacih yan budhaadhih maray hinna kay asxaabay kay budhaadhih maraha tacdiya farmo kinni tatrusaanam kay Rabbi yalli addunyak taysi akheeraḥay kaak raacih yan budhah marah imaanki sabri yaxay. Rasi dhaaguku tunna caalam waqtah yan dhaagul tabinnu caalam dhaagu candiyata geytin tamma Rwanda waqtah yan dhaaguy Rwanda rasulu sanat 1994 huttit abeenih yeenin saadhisiyata tunna kaadu ina maggu sharikati teke banki tegbalim kinni edde abaanamay Ali Axmedow tuhuku tumaninaltani. Ha waysa Rwandala ligide 1994 yeenih yan dabana waysa samad saadhisi yakkeh yeenih. Tuk keti sita tabah rabuli alfik amu yakke marakinni rabtih tinim tu dabanay. Tuhu tu mangu marakinni maxaa dagar kak dhaktim Rwanda dulatay mangu mara xasbit kah yenih urih kaduna gurantut kak yenin mari yenihiy. Tawa cusubuk Faransawi bankiyi waysarahiyay BNP Paribas adcistahiyya akinni kaduna. Tama xaagidatta firalimit kak yaabanamay tuhu maalu arxihi tu samad saarisiyyata ugutte suktih tan edda aha waysa silax dhaamenimih ti akinni kenil henim Rwanda dulatawa cusubukuy. Tukkili tuhu Faransawiki cadli xadhal tabsini, Faransawi cadli xadhal sini lacalaka agaraddu ay tamati yabti tama xaagiday. Tama banki tugaxtiki Amerika laqcuku 1 milyonki abdhah yamaatehiyyan maalu silax limuh yexini sitat silaxak baxara tabanih tunni silaxak eddi dhaamini xursenimihi ti akinni eddi yaabanamay. Tu dhagi fukkacu garsirunu tamah tanin tekkeki maxaa digaala kaduna tu bankil amaatilemih ti akinni eddi yaabanamay. Maxaa Faransawik mangu marakinni kadu dagar kak eddi dhaganam tama xaagida tammaya sini lacalak Faransawi dulata. Faransawi candi tuhu tu tengilemi xaagida Faransawi dulata dirabbussah. Usun maxaa tu xatu yakkeni makki wayyi hayteki. Tu hakki kalunu maxaa caskar waysa tu hakki kalak sukti makki wayyi hayteki sini lacalaka. Samad saarisiyyat Faransawi candi suktihiyyanamih tiya tu tiya Faransawi dulat dumaak dirabbussah. Inna Rwanda dulat kaduna urih kak maracinnay. Mangu xaagidat kak yaabenih waysa kaduna usun feraddi ruksunut mangu astuti kaduna edde hinihimmaya tu tiya lurihi kenixnanamat yaaban, Kawilu. Raacihyan dhagulu tabinnu tuh kaduna Jarman waktahyan dhaguyu Jarman rasul Merkel fuuxat kak tinih tana xizbiyi siduyil idhiggihana 33 urbise gamadala tengil xukumatay xukumat dhisu Cali Axmed Wosaran aka xizbiti tasagallim fadhintaka tukkete maxat yaaban? Iyay, kaa suktinnaha waysarahiya taway agat miglisih doorullu isa urbise gamadala. Taway cusubuku waysarahiyay tu kuna xisitata lixa xizbikini tama warakidul tengilih tinimiy. Tu lixiyiki waysarahiyay mangudda kaduna isi telli tasgalli muddeh tan maluliki waysarahiya arax dhagisan faddah tan siyasa arax titik dhaktuhu barlimanal waysa cukullin fadhimtah. Barlimana tet cuklah yammari yamaggin fadhimtah tu huggedhaka mangu xizbi telli callah haytamtitik fadhimak suktih. Tu huggedhak tawis kaduna tu habut waytamih tiyat yabtah takke Decemberalsa cukulkinni gurisak sugilimit yaabanam Angela Merkeli. Tuhu SPD dicistahyan xizbi kaduna mahaytu furtammay kadu ici telli tasgallin habilimit yabtimmiya. Tu xizbi sacal tuhu uggulamih bugul animamat yaabah. Aki cadhak kaduna FDP dicistahyan xizbi kaduna bul 11 urbisehiyya lih mablittu waytamat yabteh, Verts kadu dicistahyan xizbi lih kaduna mablittu waytamat yabti, tu barlimanala tet cuklah yammari yamaggu. Laxbuh Cali Axmedu fantima xal waysarana hasaku Israel kinnuku dhiflih warakit mari kadu maxat yaaban? Israel kinnuku kaa suktinnaha Israel taway gallimaru uku gallimaru waysarahi fantimaxi xaagidaha doortih tan farmuyti elli yasxisihyaninala. Israel tawaya gitamalinu Falastin rasul abtah tan dhisni waysarahiyaya candhaffib waysarahiya bahsisak bahsisah bisuh haytamih tiyat yaabe. Dume xukumat ke way xukumat sital waggaha wacdina bulul 30 gidi waysarahiyay dhisni Falastin rasul gitamalinuh takkih tan dhisni ussintimit yaabe. Tukkalah kaduna iskulatay Falastin carwowi diglu kaduna ussimak ussimtimih ti akin eddi yaabimi. Tu xaagida Israel ke Falastin wagari sitallih dhintah tan namma dulat takkim taddumih tan malay caalam cukullu haahiyya gedhi kalat culussah tan ti akinni masxassuku Israeli tuhuku yassaxakkinim fadhimtamat yaabe gallimaru dhuggala gallimaru tellih tan daffina haddala tabsihyan dhagu. Tuh kanay asak sin karaxsina dhagu tonna imbud geytimakay amu gadhak suktim maluktim muru tellih tan daffina taban ke baxar haytu daffinakin asak yellenimi kaddi kaddi budget ke tonna infrastructure xaagidat yaabeni caalam dhagu tonna amu gadhak ka tonna suktimi Angela Merkel ka tugax iteki xukumat luk dhisu waytah tana xizbiti bixakinni kaduna geysise geytinta akattu abari dhagi amigditnik yaade inki talacluk nankaxisenimi gaddagiyay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.